فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآب وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awayir ki shake ponta ti Islam po an fayo na Allah ni mfayo yo nduri manje ni mo mbona ni mfayo akatenje ni po ni mfayo po ni iyo po kente mi sisha nkyunkyu ngambo kele tengen po ni po sishupo anju bi nguwayo ye pote ntumfana pa yo poto fa famijina pa yo poto fa ni famijina pa ka poro ka fa ngari to ren pa yo poto fa ya tanjina ama ngoni ndike mfishe mfundo Allah ni shishe ama ngoni nga ama ngoni mfu intai mevete punga yete mbuna po yo poto sishumo po nkiponta Islam. Wa fi anfusikum afala tubsirun, ayo min da kwa atuna won fi mfundumu waro fi mfundumu konta mjunu monta ya Allah ni nu upo mbana wanje mo ba yo pam pa sa ti ya mun ten pam fara mun ten na ko pie kun wara lawa punun ala fa nun kirshi mun ne wanje mo ngenjo ipa mbi ka yo ku povi wallahi na la yo po mo mbie ma piere po mbie ma piere po mba mbanya po waru mukamunta majimi wa mala hayata dunya illa mata'un guru eju indi shayimbu aliyami aman to yo kama tem fitu fitina am fuka la yo pandi la tampunu nimra yani ritin wunje utengo mi nga yo puwana yiri yima fitu kuma ta Islam uta kuwa ukatim fanin bam uta manje bam kabi kayo afe po yena ma yo mburimba minyi ke yo mo shimba minyi ke yo mbamu wallahi mo mu pa ngini kala umbo mini ma jiri ye ka kan fiye inga pollera pu inga fa mi yo tushi yo petma ishungwe yishun mishimi yani inya fimen mi yeka yanje inga yani ni he o tangwe yishirin kupama ma je shi ambo wo shumanda shi antimtim wo tushi yo ima nji na bai fu mo tinda yanga tushi yo inga tushi yo intim go kumanje mina yanga shi man ge shurin mutinda ba inda indirak monta yo wa mashindi eto shu fa Allah yo ro ko pishu min ne tada pishu woni shi si pishu ne ku yo bro pishu min ne pando pishu po ne kun wara la ka fadu ne mo ka wo piye erte ibada akom ka piye fu shu kuma monta man pam farata malido ban pam farata ma pit ban pam farata ngumma tuje min tena mu pando bo pishu tanga wusha Allah wolonje mu ka fa ka monta Islam ay re sha masi Allah mi Allah shupo ni konti kaye ponje ni nyiti yiri yiri yo apa al arba'ina an-nawawiyya ya pobo shobe poato ba poato bi sote program po fata bamu Islam ka ponta pon sha mi Allah shi mu pon fana po awa yirin dia shi poato nyita al hadithu asani poato nyita hadisi pa anta bo kanta ju e kate ngoni al hadithu sani an Umar bin Khattab رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات اليوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشهر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحد حتى جلس إلا النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلا ركبتيه وودع كفيه على فاخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. In istata'ta ilayhi sabila qala sadaqta qala fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Tai poaro tedinga kshake ponta islam. Bashimi po yuka yiri hadithi tenta izina. Pami ala hadithu thani yipa mbata hadithi yipa. An Umar pokwanna yi hadithi pa wulo po Umar. Umar yipa bin Khattab ipa mun Khattab radiyallahu anhu ya la pim fam lopina. طيب قال يزمي هو عمر يزمي بينما تفانف يكايو نحن بي جلوس بيبنشو عند رسول الله عند من رسول الله ينغانتم على ومندو مي بروفيشن ذات اليوم تمولينجو is funar apapo fe kati shu mungunga antum matala alamtum alaina nufi rajulun mu'min ba yirman ba fa ban diya shi siyabi shushi bayadi apa fi shadidun tutun sha'ra nyutui sawadi apa san shadidun tutun la yura pintami shiwani alaihi fundu yiri momba asarun sheton safari ni la yura pintami shiwani mo alaihi fundu yiri momba asaru nnato asafari ni wala ya'rifu minna ahadun nishendi minna mafani wala ya'rifu if ma nji mowi hatta nga kawo mefu ya kayo jalasa ikapu washu ila nabi sallallahu alaihi wasallam ngunga antam ya wasu ngunga antam dia shi fa asnada ito shi rukbatihi bayantun kushimi ila awon shi rukbatihi fata bayantun kushin ga antam wa wadda bin jab kafihi bayambumi ala fakhizeni ta bayandun benga antam wa qala ibai kaye ya bayambumi ma bendu ga antam wa qala ilmi ya muhammad oh ga antam akhbirni fana fasa kanima ani islam tiwa batin ful islami na. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga anti mala ya umando me professional ika fere mi yani al islam ya fere yuwa fate ful islami na. An tashhada aka wuntuna alla ilaha illallah min moyuwa pepe yeni ngoshina ayendi wa anna ko bintini min muhammad rasulullah muhammad pa mun shashi Allah subhanahu wa ta'ala shi shashi na proyutuna pa ngupo mishi mutene nga anti ma ko matu ni ngar ndiya shi wato ki masala abuka on ban tenen do toto wote do toto na wato utiya zaka abuka on tuma zaka na woto zaka wata suma ramadana abuka mun shi ketin ramadani na wayin ketin ramadani na wata hujjal bait abuka mun ga haji da Allah inistata'ata ne ko bi yak ne ko bi yak sabila ngoni ilehi tiri da Allah wuna طيب قال إني صدقت وأنزنغو قال عمر دنگي أشمي فأجمنا عمر دنگي أشمي فأجبنا بيبمغا lahundu yiri yomomba tuwa yiri yomomba yema tombishinga antum Puato ulishima te kapotero ke me manyina. Na. Pepangam la hundumi yasaluhu yambishi awe kayo ipashikirere na usadiku huimi yanzingi. Toy. Ponta tie kati ile hadisi. Poka na tinju mama psi ponta sintima. Toy. Pare mi yi hadisi. Hadisi wa ye pokwa lo po Umar na. Umar yawa mon Khattab ya la ya pemshi fundumi na. Ijemi بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فنفو يكايو بيبيشون فمنغونغا انتم الله يا ولو بي بروفيشن ذات اليوم تمولينجون. إذ فنار طلع علينا رجل شديد بياض الثياب فنار ndi ashi momo ba lamtum ne pa wo ne pa save pun shu mun gunga tum yile mo ba wa lamtum nga ya shuo shi pu fiu te tun shuo shi pu fimitat she mata shi yen di tu nyu tu pe sen she matom mum pe yen di tu nyu tu awa ka wa nga rin dia shi la yura alayhi asaru safar pata mi jioni mfundu yiri mo mba ne she to ni wa to ni na an de mi mo mba ka shi kan dam lam ngan tum kan kai mo ka ponta islam yi hadithin ta da kone puwa هذا حديث عظيم yi hadisi fa hadisi ya fa gimina bayyana fi rasulullah sallallahu alaihi wasallam arkan islam enga antun farani mitire hadisi ti pankin kiya banki islami ne wa arkanul iman nga antun pin farani miti panki ya ban panki pimtim wa bayyana fi al ihsan nga antun pin farani miti hadisi yani eta farani mi apa nga mboken wa bayyana fi shay'an min alamati sa'a ga antun pin fap shinga tiyiri hadisi ni moyi mu apa to men keman wa hadha hadith yi hadith ya bolenta juwa ni kaponta bayyana dina kullahu afab shingam tinganyi pongwi muten Allahu akbar wa anna dina maratib nganganyi pa wote mbanku wa nasu laysu ala haddi siwa na puyutu piyendi tindi mbanku kaponta islam yi hadith anta lepo yumani pasave kabungo na mbonkuo mun shuwo ponga antum na pasabe kabungo ya kasabe kabungo yin shuwo nga yonga antum na apu ana aye na rindi ya shi momba ai tum kwatuwa ai yuri ya shi kapon ta islam yani kuma shi mu pun shuwa ya pa malam puwana ya pum sai ya fa sai ti hadisi na masi in kimina wun shunga po mun gupa wo wale kole lo ma shi wakilin da shi yi yani abukayo umbi yi mi monta to mi mole shi mi yi ni ya Allah don fanu ni bitu mana mbona anta u yi mi yani in shakan anta u shuna e fungon shunga e fungon shi fur makaranta ba mi yeri fungon shi fur mun de fun de yi panja ni bin moyo nga potin de yi kuma ta islam panja ni mun gon shu po nga yo pete nga da'awa na panja ni mun gon shu po nga yo wo kwati sena eya nga nda mun puwana paja ni mun zulu nga pontum Allah na nga wa mfiye nga Allahu akbar bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hada fa fu ya kayu Umar wa usafen ga antum Umar wa fa fu ya kayu fingon su mun ga antum ma an ju mi ani puwa mun awa batin to pasabe wa mun ngu bi shu nga ga antum puwa wan she nga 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 shu nga poya na wan wan shu nga yo mi si puwa na an ju wa mun bi besha la hawla wala quwwata illa billah ya nda plutôt ungwan shu nga wa na wan gon ya ni shu nga bu fita bois de nuit subhanallah mon da ka yi sun tan fitima ungwan shu nga wa na wan gon shu nga wa lam no ba wa na nga pa zagi na puwa na monta wallahi bu muna tam waran ban fashin tumne pollo Allah tiri yoni nda li shu wanta ungon shu na ungon shu nga wa na wa ngo shu nga wa sanga mfake puwa na a ko bi fa nga mi na e mbu wute mpuka mbu ama bi jeni mo inferu ye wanta po wunti muka shake ponta islam ungon shu nga poya wa ngon shu nga ye paka kan dam dam yoni nda li shu na yuna nga pasare ka ngon shu na paka ngon shu nga yanga antan puwa mushimi pa ban shi irin ta islam na monta wana nga nga fiya ga ndi shi ko un kwan kan fara mun gon shu nga wa mishi wa na amma feri mo uka bote to bun shu e ka tento na awai ka ya fushu ndi shi na istala alaina rajulun umar ba ka bashu nga ndi shi Allah mutum na puwa ni momon ba yo shadidu bayadu siyab yo shuashi apa fi mi tetna yo batondi intima yi pi mase mi yo mungwe shuwa ye malam puwa ma si ba fom kiri o mungwe shu fin de yi Allah ma si ba fom kiri khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ala mi pie ni pa nguon tu ngoma wo funde yi. Nda mama shi ala wa ala fa ni po ni ko nda po won biye ri mu shu na yo pete mota nga yi Allah wuna ungo mun ka malamu ma wad mun ka malum bu mun keri. Ungo funde yi u ma si u pa maran keri. Na'am. Ite mo se po wi se ti ri yi na. Dole mun ma sin bin shu ran keri. Tai. Nganga wa ngota mun gan nam waro keri. Po bani na mfo na me ndia po nap keri. Nte so me do mo nap keri. Monta yon sho ngwo ngwo ngu shalau mun nan jiwon. Kata mun kata ti ayunga sho mbyo ngwo ngu shalau mun nan. Yiri de sape. Tinge nga me mbu mbu ma nji ku ngwaru. Nuko mbu pandi ya shi fumu si Allah. Allahu akbar. Allah we pang wiwa anja angu po mten. Mbi mpon wiwu mbi mfawi tu apango nu ye ka sho mu wongo shi po wi man. We yamiri ya sho mu ngon tan wo tesu mun. We yamiri ya sho mu ngo po nga yo ngo ta wu mushu mun na be ka yo anta wongo sha Allah mun. Wallahi mon ta fi mba mu ngo sha Allah ko kakan to tu ni ya sho na ai so tin jambu no tu ngo sha Allah mun na. Iri re po pengbi. Wa mo re tu shu po a pe pa chi kon po pa fam rong po pa ko ko a pa ndu pu nu bun. Wo mun bi ngo ngo sha Allah mun. Wa ba ka be mu wa ngo sarika mun. Wo kan ban sarika wa mu fon jam be mo kata kata ti kata mun di shi mun zam ga ji mun. Ima fa rifa anta mi po pien da shi ko pon ta islam mun ngo sha Allah mun. Ma yi mo ba ka be ka yi tum ga nan di shi yi pu po ran kiri to an yi tu po ran kiri mu ta shi bu yen din tu. Bo ka yo mo mun fi po sa mu tu. Ah xian bo me wa ya mun ga tam sui na wallahi ri yi di sa ta ka pon ta islam. Hayar di shi awa ife ka wa ga di shi mo ba ir ka won shu. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka won shu mun gunga antam. Fa asnada rukbatihi ila rukbatihi wa shu mun gunga ti to su pa tun ku shi ma won shu futi gunga antam. Bo da ka fehi ala fakhti ni bin ja pa mbo mi pa ndu ben ga antam. Po to ju bi se ti yi li mi ani mo se wi an nu nga mi ani an de ye mo ba ka wo nga shi mu ku nga nga ka bana. Ya mo se mo pe ma nji nga me fina la France ngo su mandi ne ba ma de ne ba. Eh ya hadisi an ga mu bu wala ka mo ta ga shi su po nga malam puwana shi won ku da preme ba. Allahu akbar. Ya hadisi bin tabshi mi ani pambo yu ga wo pum din she fara to tu papum yo wo fitim. Fada tu mazaka papum yo wo fitim. Ni she fa wurin ga yi fana papum yo wo fitim. O kan mun fa po nga mi e bu yi fana to feru ko ponta islam. Bu yi fana to feru. Nam. Bu ayo ma in shi nga mi na. Bu ala me fina la french mo mun an ga irin mon kai wa ngi wa nda la ranga yi ni yi. Ale ka kan bu me fina la french ka ya ngo sun ayo pumban wa na. Le rapu mpoze question. Ipo mse wipu yungu tu. Ya nga ya nda mo ina mzeri tu. Nishira ya inga ba wa pa ma je ni ya je nte pa bumbante. Po pose question ishi shi tu o ma shi. Nam yi mu yi mo na to wi yim. E retu nam ngeri wi yim ko ponta islam. Do an ju ndi ya shi mi ani umbu ma ci. E fur nga tu mazaka pum ma ci shi wo pum mun. Fur nga to tu pum ma ci ngo su fur pum sofo. E pum ba ba shu te pum sofo da yake ja. Nga ndere me pum vun ji siya ta pum sofo na lambu ka fada mishi ni. Mbu mbu pu mbu mbu kan to to te pum sofo. Nga ngo ma ji wa me nga ngo tere ma jam. Pa shi bi fufu ma ko ya te pum sofo bi be. E to te ne pum ku ti. Ite mo nyere anda po se ti hadith ni ka ponta islam. Mi pum jam. Upu u mbu pum. Pum ti ma upu pum ti. Allahu akbar. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ate mbu fundu upu ni mbanjere pantu mbu ke fundu uwa fundu ngante po pasade shi. Na ka basade ka bane jo. Pa masaswa da ka Abubakar Siddiq ipo pum. Ifanga beke. Ikan shu pum na nga nga wa fi wa nga fi anjo. Wallahi tana ga mun tumdi shu tiyim. Panto de sadaka tiyanku tiyanku punga je tom pum fin kami kami yi wangon da yo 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 ton wan ko shu pum mutin ga fa sadaka na ko shu pum mutin toru wun je mun toru bu piye kuka pon sha mi sai Allah ne Allah shu po pon ta islam. Tay iwa ka yo me ni ashina iri mani ya Muhammad akhbirni an islam. Ho ngande fana ba kan man islami po bi se mo im ngati ye hadisi mi ani ata mi mun yer kai je shikero ida mi ho ngantum ya ka yo mun kan je mi ho mun to mona ya bune ya ho mun to mona ya kan ta mi ani ndan shu mun pana ma kuma shuru kun bi pi we mun kun fu mo sheshi kikiyo un fu pa mori kenge na a e ta nge nu ma ban ji ira yani ritun ite mo si anta bi posi ni ka ponta ti islam. Mu ma ban nge ni pu mari ikeri yani ritun nam pun fu mun nge nu pu buni mun nap ke di mantu na mo mu man shi mo yiri yi. Ya nya to fu mo ni to to ya to fu mun ge yi mi kan ba kan mi. E ya mutu e ga ga ba tumfi ba kunu no shi kai tika yo abuwa nan w mu an da mai puntete yuri ka yo yi ne me wo ngantum ngantum ko fa na fasa kan mati ngai islami. Ko an to fa fasa kan mati islami. Ni ma fashi nge nge ne nge ne pu nge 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 ne pu ma fashi ha ya kan ta bin ganji wona bi kuma ta kan nan ka fa na. Ha ga irin da shi nan ka nan ta kuma je fa min na ji ce yi mi ai mbe ni moment to nge. Ne ka yi me mere fu ne ka yi oi. Ne mo kara nge ngami akin di ne batiri kan pa ndi shaje po min ten ka ponta ti islam. Tai wonu ye ka ya te ngon tai ime o ngantum fa akhbirni an islam. Fa da fa sakan mati wa bare fun islami na. Ye kai kawe kai re ngantum man di shi na. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam gari ka bare ni mi al islam bare fun islami an tashhada ka wuntuni allah ilaha illallah. Min mo wushi ya pepe ni wushi na ayangi la ilaha awa mai ka wure ngana an ta rukuni shi rukuni la ilaha ka annafyu wal isbat annafyu ayin fit e min ga yin mo yindi nga yin fanta yindi nga yin get yin ga mo ba anti ma kubsha yindi nga yin ger nga e yindi illa Allah al isbat upammandia shi mi yani e nga yin fanta lina Allah nga yin ngomuli Allah nga yin faveli na Allah nga yin gengu yin tepli na Allah. Ya ka da ta mani poye ni shuna na mo ma shi yi. Ayo ban ga mi ka ponta ta islam. Mbu an ta yi poyu mi la ilaha illallah ya popo aha aya ya shi shi mo poye la ilaha shi an fa ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illa e para nte poyi ayo man je nga mu puntu mu mu puntu ni wa fu nga mu na ye ko mu na ye pu. Mu je nga ngo mi la ilaha pu ni monta na pu na je wa okeri xian ta fa. Wallahi mo ma je dun di ka la ilaha illa allah aya mu ne rin kamina mu ne bar yin wai ke shin tendumi e ya mu ne rin kan kamina na'am. E ya mu ne rin kan kamina an jun dia shi mani param te wo kayo kuma kan zo pon kenan. Param te wo kayo kuma kan zo pon kenan. Param te po iri yi. Apa mu fi ko la ilaha illallah yu mana shi. Yu mana wa bare zai la ilaha illallah na ka ponta ta islam. Ma bare la ilaha illallah mo mu pupu wo shi kan kuku kiki mun shi mutu yin wani wo ku da yan da tun ha ba ma shi rin ku na yi bin kun tan ka ma bi fa kai na. Kike Allah ka jin bana bana ji ci po wo ja ni mi mun di mo ne po na yi wo go pi tun ami mun di mo mo to shi wo po wo mo to shi po wo ngbi ma shen bi na wo so dim do Allah wu. Buka Allah ye ko mo pu na Allah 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 bun ga kai yi ko mo pu na yi ko mo pu na. Na afuka mu ma ji la ilaha illallah na. Ayo wo yin tan dia shi mbutun tan shi an gano. Wo mi ana mdi kai muka suna sha yi yi 20 ya kamar jona mo po po pu ke mi. Wo pan dia shi shi man ban suna shi mo bi ka shi bi yi 20 ni shi wa wo po wo. Nga wa ngo fu wo mka ngo fati ya shonga na mun biye na saku na. An da ro to la na shi kwa pu na. La la ila la wo kwa ni ji. Am sun dia shi mu mo nga min ta ya ku pu aku na umi he ala anta anta ngo min ka. U so ne min ku ji wa ngo ka ziyara. Ngo ka ziyara ndia shi shi abo mo ndu ye ziyara ndi wo me ani na wa nge mi shi ala ndu me shi me ani na wo min da ni na pa wa wa shu. Pa wawa su yo pekpere ndi ashimi shimi mo kan tampi mbanu uye pa shiruku yale ntumu mbu pati islami na. Mbu anzemi la ilaha monga infanta indi monga inge indi mbu alina Allah. Usimbi ngwe intambo ni musipa wawa matisi. Anta shimbi nge upado amfani wa. Ha? Umbe toto ye dua ne puwa. Pa ku ge dua uye mun ka be kunga mi mun yankne wa shi ma nju pa inji. A wa su tindanjam. Upingwa mbi mentambo ne wo pui matisi. Be ke ponta wallahi mbu la ilaha undi. Ayre puenje shi amfet. Ikari kede nga ntibi wa mfuna islami na aka wuntiri mi Allah ilaha illallah moy wusha pe puyeni wusha indi wa anna ko bi ntuni manda nga meke mi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam gantam Muhammad pa muna Allah subhanahu wa ta'ala shui she shi ne pun rahmatan lil alamin yipo yo je ngo po mamantena yani lot pajin fu afu pun yutu uye ka wutu nga amina he ubi yuto shi awan jirban Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama kan je ngami a me te mo lu du ndi ashi yawa bida wonjo Muhammadu fatim ndi ashi yo mo na mi na wo keri je mun biye buta biye milishu mama rasulu je mun kuwa kuwan kuwa milishu ngambe yo un kwanjira mai shuru na annabi mai ani ma asfala min alka'abaini min alizar fa huwa fina en shemune pinin biye shayi amba kuni ma shabu matamu yusho shu shi shi annabi mai ani juzu shawariban wa arhu liha khalifu almajusa nganti mai ani etuntinu su entanin lurun fa ni po pa kristo ye pren koyanga pren ta yam ga pondu na simban kom lura ba luru hungon kom kom annabi safa in gwatin ba polin gwata ponke ba na me tin yoyi yoyi poke din buga mu yo fandi anta ubantu ni mani muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai jam ga antum timbati mi uta ku wonu totu e shifi yere uda ku wonu yalla shifi ye kan ga dika yanna una ku wonu upienga antum ga antum puyunga muno wa wumbaru yunga pobina na ku ngwa fi nga aka puyinga mo pashe ushap yo pete shin bati monga mfani poshi ya misa Allah guna yi ni da safa ka ponta ta Islam. Na'am. Tayi. Ayen dia shi kisha ka ponta ta Islam. Nganti be ko yana ndia shi ne. Nganti mani watu ki masala ako bintene ndu totuna. Payiri kuonda. Inna salat kanat ala almu'minina kitaba mawquta to ka tembo umi peto ondu fuishi wala mfiemba muntu to ndu fuina fuito to anyedo fofunu ta mesierente mabe kriya ya fuito ye no pomi into te upomi into to ma to ma dan ta men sieli shun fien kunju mbel sieli shun fien kunju maje kriya mashi mi ani wanto wo masho de toto maje Allahu akbar mbana wonkan pa me nwaru Allahu akbar mi mu kan kwan jo ne yonna ah bon ta ka po won jere toto Allahu akbar ka po won ni to toto jabre funa toto na ah ka fun ngandi toto na ah wan to ka monta mandanga be kan ngandi da mo me samba le fe da la gum le pulu nda be yi toto wo yi toto ngani pakan zai shurutu salawa sai wuyi pakan zai mi arkanu salawa sai wuyi wajibatu salawa sai wuyi pa mustahabba wuyi pa sunun wuyi pa makuru wa pa yuwele te toto wuyi pa haram wa pa yuwele mu kunga to mu do pu wuyi to do pu mu pu shu ne ne wuyi wanda mpen si Allah ma nju toto so shi na to ba nga ngo jere toto ngai tai ga te bude ngandi ashina wotutia zaka wa ko metu zaka na ko ka pa mu yin ta ko tianga bla malu ma fo na zaka pa mo ma ji ma ni patu zaka won kyune na Naam, yiri ti sape ka ponta ti Islam. Po yeri Islami, Allah mo manji. Mo manji nte ngange 1 million je ntume 25 000 ngamfa. Awe ka yo ngbagba. 1 million po bisu ne 25 000. Allahu akbar. Na kan bangaro kamtiri. Po insha Allah sai Allah fa ku ponta. Ngante mi wata sumu Ramadan. Wata suma Ramadan ako bibinji kati Ramadan. Bayiri yi ku wanda. Wunshi ke timu ramadani ha wa ki je mon kondon para mun ngani kuma yu pa ya me shi won ka mun shi pa yu. Wo mon kondon para nga yi pa ya me ni ma shu ayi ngo fa boîte de nuit. Wo ke yo mu nga yi nke nga mi Allah ka po mo capable yin ke na la yin ke ma ya de ton fundo mi. Ala da ke mi. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah mi wo vous les croyants ni pour quoi pemtim. Le Allah mi ani ni pour quoi pemtim. Pays ni pour ni yinke kutiba e pays ni pour ni yinke. Ngonge baka yi ni pour ka ya ku shi ne la'allakum e like pondu mi shimi tattaku pelu Allah. Na ndu mi shimi pelu Allah. Don yinke wa don ndu mi shimi lu Allah. Na riena loka yinke kayana alama nja ridicule e yinke wa bomo wule 30 jours chez nous chez bingbi a yen to changer ukabunga sharto tu ute muntu ukambonga ndama ute muntu ukambonga imbenge mfureni ute muntu piena umshwanga kaza badani ya ne wopi so papa izi bi mutuna pani izi bi ta alquran karim papa ya wopi so na mon wa ngini numéro sa ka fuit téléphone numéro sa ka nge ka pu yinke u pu yinke monta numéro sa ka nge ka pu no téléphone numéro za gina nge ka pu na unge na njo pu no unda na ndap nomba mtu pu no unda na mumoto yu yu pu futi mbie yu pante mbiu kan fini na ngu patu yi mate po sum na sum tin ka ponta islam wallahi yi pa manje ni mo yin fa po sha ma shi Allah ne Allah tu mu potiri yo pi fan po yi ke po shi Allah bi shi ka bukan shi ke mo mu ma shi fa mina akan bo rukuni yin ke akan wajibi yin ke akan bo yo mun bi ke bu be yin ke pu ina wallahi mo mu ma shi yiri ah ntu ipo mfu muntu ndampo ipo mfu muntu pi ngwapo ipo mfu muntu imbo shi shi wonti mwami shi shi ngo shi kai ngubato pi mu te pantu yi ma fa fa ka ponta Islam watakhruja albeta in istata ilay sabila ngatira ko mbinge hajjati da Allah ne ko mbinge ku ngo nyina wota yin sai loko ka pa mana Allah ba fe mbu mu wa haji nuna Allah me kai fa mbu mu wa haji nuna ndi yashi wo pengo nto ndunda nko mo etasha wo pengo university molisha mi ato mi ya mi ya po mi tupie Allah ko nkpishe wo she wo nge haji ka Allah mo wan mu ha ma pa po rukuni na pibi nam ka mi rukuni ka ponta o kuma da ya toba o kan bum ye pumente wanda ya toba mi ane ya Allah ka ku kwatin bum shi wa haji muje min buna to ya bum ye puwa mafi ngon go ta ji mo won fi re ta ji o kunna wo me ri she o fi na un fi ngo haji ta go pin kwatin bum haji mbe ne ngo pa shi ndo shi shi yongo e bo shambo far dan fa du mu wonge haji ngan ma min biyan bu min sheshe mo mun mo ma min je mi shi na shi man de yin sheshe mo ma wo wo yu e pa nte wo yu e to to yin na yi wo ya mo mo shin je min ta ga tuwa rubu ni shin to po ya konta islam aka be fu kayon ga tire ngana kala aka be fu kayon ga tire ngana kala jibrilu re ya shi mi sadakta wa zingo kala pasabele ya shi bi fa shi bina pa umar ya shi mani piponga Allah hundu iri yo momba uwa jibrilu yeben to yasaluhu ya bishin gantum ngande be ka yepen wo usadiku huimi ya nzingi ha yi ngabu kamcheni pa kan jeru mi ani gantum kan sari ka telle ju pangam pon kuri po pen kuri po tengon wo kan ju shi fanga meket ka po tam tima pa ben gantum kan dang po gantum kan zina nza wombi mumun shu poni ngatim ken mi ani mun lam tian lam yire mun ge tam shi gado po ngane ne po ta islam po kwa mutun guiji tupu tupu mi den po sha ma si Allah mi Allah shu po po ta islam po ado teneti yi ma puri po sha me po da fo na lai po fa fa mun wa billahi tawfik barakallahu fikum ye pilete fapshina la fi ndomi ye poriye awe ni fa fa na lai po fa fa mun po ado teni nga ka po ta islam insha Allah mu faro bi ka ko shi wiyar shu po yo poriyana ala shu poti njumbi mbanu fanpo wabillahi tawfik barakallahu fikum jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.